Федор Мадуров скульпторӑн хайлавӗсем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн, Третьяков галерейин, Вырӑс музейӗн пуххисенче упранаҫҫӗ. Паллӑ этнофутурист халӑх пултарулӑхӗ ҫине тайӑнса наци темипе ӗҫлеме пуҫланӑ чӑваш ӳнерҫисенчен пӗри. Авалхи палӑксен тата кулленхи йӑла япалисен хапине тӗпе хурса вӑл йывӑҫран пурте пӗлекен Вӑхӑт тата пурнӑҫ ятлӑ скульптура ансамблӗ, Вӑйӑ карти, Мускав ҫулӗ композицисем хайланӑ. Скульптор 75 ҫул тултарнӑ май Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Вӑрҫӑ ачисем ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Федор Мадуров 1966 ҫултанпах халӑхсем хушшинчи тата Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи чылай куравсемпе симпозиумсене хутшӑннӑ. Юлашки 25 ҫул хушшинче Шупашкарта, Чӗмпӗрте уйрӑм куравӗсем ӗҫленӗ. Кӑҫалхине ӳнерҫӗ Вӑрҫӑ ачисем тесе ят панӑ. Пысӑк маҫтӑра саламлама Юрий Исаев вӗренӳ министрӗпе Вячеслав Оринов культура министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан килчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне парса чысларӗҫ. 1942 ҫулхи ҫуркунне Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ скульптор хӑй те вӑрҫӑ ачи. Курава йыхравланӑ чи хаклӑ хӑнисем те тантӑшӗсем. Ача чухне мӗнле курса ӳсен, мӗн курса ӳсен, вӑл ӗмӗрлӗхех юлать ҫын. Ҫынна тӑвать вӑл. Вот ҫав, ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп художник пулсан та ӗнтӗ, скульптор пулсан та ҫав тема манран тухман вӑл, манра пур. Ҫавӑнпа та ҫав курӑм тӑрӑх ӗнтӗ урлӑ вот ман ӗҫсем те ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсенче вӑл хӑть ӗнтӗ тӳррӗм уҫса памасан та, сӑнарласа памасан та вӗсем ҫав ҫинчен калаҫҫех. Ҫулне кура мар вӑйпитти, ҫивӗч куҫӗпе пӑхса ҫиҫӗм кӑларма пултаракан ӳнерҫӗ кашни куравне хӑйне хурӑм йӗркелесе ирттерет. Хальхинче скульптурӑсем кӑна мар, графикӑпа живопиҫ ӗҫӗсем те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пӗрмай аталанма тӑрӑшакан, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ шухӑшсемпе хӗмленекен Мадуровӑн аптраманлӑхне несӗлсен пилӗпе, авалхи тӗнпе пурӑннинче кураҫҫӗ. Тус-тантӑшӗн, ӗҫтешӗсен унран вӗренмелли ялан тупӑнса пырать. Ӗмӗрӗпе ӗҫлет пулмалла, ӗмӗрӗпе вулать. Вӑл, вӑл кӗнекесем нумай вулать ҫав тери. Тӗлӗнсе кайрӗ. Эпӗ ун чухлӗ вулаймасть писатель. А вӑл кама кӑна вуламан, мӗн ҫинчен кӑна калаҫмасть. А вулани вӑл хӑех вӗренет-ҫке, мӗн тери. Тӑрӑшать ҫын, ну, ватӑлмасть ӗнтӗ вӑл, ӗмӗрне те ҫавӑн пек пултӑр та вӑл. Унӑн шухӑшӗсем питӗ нумай, тӗрлӗрен, хирӗҫӳллӗ те пуль. Эпир просто особо эпир хамӑр ну, депутатсем пулнӑ чухне эпӗ комисси пуҫлӑхӗ, вӑл ман ҫумӗ пулнӑ. Ну, тавлашаттӑмӑрччӗ нумай тӗрлӗ ыйтусем пирки. Уйрӑмах ҫав патшалӑх стимулӗсене йышӑннӑ чухне герб унта ялавӗ, темскер вӑл хӑй те тӑратнӑ хӑйӗн проектне. Вот, ну, калаҫусем пулнӑ нумай, но вӗсем маршрутпа усӑллӑ пулнӑ. Яланах калаҫмалла, тавлашмалла ун пек чухне. Унӑн хайлавӗсенче чӑваш чӗмӗ, хамӑрлӑх пулни паха. Ют йӑла-йӗркепе пурӑнакан художник вӑл тупнӑ тарӑнӑша ҫитеймӗ. Федор Иванович ӑсталанӑ кирек мӗнле ӗҫ те шухӑшлама хистет, тет Владислав Зотиков паллӑ скульптор. Пире тӑнланаканни те ҫитмест пуль ҫав пуҫлӑхсенчен. Шухӑшӗсем пур. Федор Ивановичӑн та пур, ытти скульпторсен те, ӳнерҫӗсен те пур вӑл шухӑш. Анчах та эпир темшӗн ҫитереймест вӑл вӑл шухӑша. Унта вӑл шухӑшсем халӑх пирки. Енчен те ҫавӑн пек шухӑшсем пирӗн калӑпланӑ япалапа ҫавӑн пек тухса лараҫ пулсан хулара, республикӑра, вара халӑх калӑпӑшӗ, чӑваш калӑпӑшӗ ман шутпа ҫӗклене пуҫлать. Куравпа паллашас текенсене майӑн 14-мӗшчен Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне ҫитме сӗнетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Константин Козлов.